Okay, Leit, weiter geht's beim persischen Meckerprinzen. Oh. Ich hab mir was durchgehaut. Und wir befinden uns in der Halle der Lernenden. Und da besonders steht ein Rätsel da. Pass auf. Ein Spiegel. Warte mal. Ja, Mann, zirk. Ja, Fahrer, du stehst im Weg. Die blöde Hure, typisch. Ja, pass auf. Eine Lichtquelle. Diese Wand sieht so aus, als ob sie gleich einstürzt. Was? Baby, musst du durch. Mit dem Kopf durch die Mauer. Pass auf, der Spiegel kommt da her. Ihr Spieglein kommet. Oh, ein Sand. Sand, ich komme. Oder nicht? Ach so, von oben. Ja gut, da muss ich sowieso auf die Schule. Eine kleine Kletterstunde steht da. Pass auf, Spiegel. Da ist ein Spalt. Ich gehe. Natürlich gehst du, wie sonst. Der Prinz geht da nicht rein. Sie sagte Geliebter. Ich habe es nicht geträumt. Zumindest glaube ich das. Das ist ganz natürlich. Ihr Königreich wurde unterworfen. Sie hat nichts mehr, niemanden, der sie beschützt. Sie braucht mich. Ja, Mann, ist ja gut. Ich kann es in ihren Augen sehen. Alles, was ich tun muss, ist, ihre Hand zu nehmen. Und sie ist mein. Warum rede ich eigentlich mit mir selbst? Bin hier oben. Ja, der Wahnsinn hat mich ereilt. Wo ist sie? Hallo, Farah. Ist da jemand? Pass auf, ich komm nie auf. Da war irgendwo die Lichtquelle, oder? Wenn ich mich nicht täusch. Liegt der da hinten? Pass auf, dreh sie mal rundum. Dann geht da schon was. Ja, pass auf. Er scheint dumm, gell? Aha, da schau her. Und der Lichtstrahl trifft dann. Ja, genau da hin. Geschafft. Ja, da schau her. Da gibt's mal wieder ein neues Messer, gell? Ja, Messer, komm gleich. Tja, fix. Da hängt überall fest, gell? Pass auf, ich komm durch. Nein. Ja, pass auf, der möcht wahrscheinlich, ja, spring mit um. Wohin? Da oben? Oh, schafft er das, hä? Sehen wir gleich. Wird das. Und dann schwingen wir um zu Farah. Baby, ich komme. Mit dem Bücherregal stimmt etwas nicht. Seht, es ist das gleiche Symbol wie auf der Säule. Bleibt dort, ich komme zu euch. Pass auf, da mal einen Spiegel und da einen Schalter. Ja, und? Ja, das kann man dran. Es hat keinen Sinn mit dem Spiegel. Hier ist kein Lichtstrahl. Das sehe ich. Er möcht wahrscheinlich do uafi, oder? Irgendwie. Hinauf, Prinz. Ja, und dann? Oh. Do omi? Nee, oder? Der Ernst? Jetzt is er hie. Die blöde Sau. Ach so, ja gut. Und da muss ich jetzt wahrscheinlich auf die Lotte, oder? Scheiße, wo spring ich da weg? Ja, da schau her. Der geheiligte Sand. Farah, Baby. Bin auf dem Weg. Oh. Da kommen sie ja schon wieder daher. Ja, wo is der Schleicher? Ja, pass auf, muss ich grad do oben gehen. Im Windeseile. So, wie schaut do aus? Ein Geheimnis? Schon okay. Nehmen wir gleich mal mit. Da gibt's wieder eine kleine Verbesserung für meine Lebensanzeige. Ja, pass auf, was tu ich damit? Ja, Mann, was tu ich da rum? Komm ich da oben? Nein. Au! Ja, damit klappt das. Die geschissene Gresssack. Jetzt schaff ich's nimmer. Jetzt aber. Pass auf, dann gehen wir halt, ja, geht um. Oh. Ja, so, mir bin ich deppert. Jetzt scheitert der an jede Ecken. Prinz, spring! Ja, pass auf. Wo kommt das Glühen her? Ja, Mann, frag mich nicht. Auf jeden Fall dreh ich da um. War das gut? Schon, oder? Da drüben war der Spiegel. Ja, was haben wir da hinten, hä? Ja, pass auf, dann werd ich mal, ich schau mich da um. Nein, zum Reißen. Ja, pass auf, da schwingen wir mehr Vieh. Oh, wohin? Hat das einen Sinn? Ja gut, hat keinen Sinn. Geht um mich. Spieglein, ich komme. Oh. Oh, nicht so. Ja, da bricht alles weg, gell? Ja, da war nicht. Wohin denn? Doch, da oben. Nein, nochmal. Also, ich seh schon. Pass auf. Na, Prinz, wie schaut's aus? Dreh dich mal. Pass auf, da muss ich um mich. Geht das? Ja, wen suchst, Lisa? Mein Anti-Fledermaus-Spray hab ich noch nicht dabei. Haben's nur? Noch nicht, gell? Pass auf, schaff ich das, hä? Hört euch das an. Was? Was vermag die Vernunft im Vergleich zur Liebe? Liebe ist Leben. Wenn ihr leben wollt, sterbt aus Liebe. Sterbt aus Liebe, wenn ihr am Leben bleiben wollt. Was will uns der Autor damit sagen? Ich dachte, es gefällt euch. Wenn ihr euch nützlich machen wollt, findet ein Buch, das beschreibt, wie wir hier rauskommen. So geht das Spiel nicht. Spiel? Sie glaubt, das sei ein Spiel. Ja, sag dann. Hab ich's getroffen? Schaut nix aus. Bleibt dort! Ich komme zu euch! Ja, pass auf, das ist die Frage. Möcht er wieder oben oder wie? Scheiße. Ja, pass auf, der schnellste Weg nach unten. Warte mal, da drüben. Könnte eventuell der kürzeste sein. Ja, und jetzt? Farre, Baby. Ach so. Ich möcht wahrscheinlich da oben. Nein, andere Richtung. Seid vorsichtig! Okay, Lady, wie schaut's aus da drüben? Da ist noch ein Symbol. Erinnerst du dich? Über dem Bücherregal. Auf dem Bücherregal. Hey, du, wart emal. Ja, da is der Sand. Her damit. Dann kann ich wieder fleißig umiplumsen. Pass auf, noch a Symbol. Wo war denn das? Ja, gute Frau, ich glaub, ich steh im Wald. Ja, pass auf, das hammer alles. Aber was fehlt mir noch? Pass auf, schwing mich nochmal um da. Was da? Net, oder? Wo, das da? Scheiße, wo war das andere Symbol? Meter woanders hieleuchten? Ja, da net. Wie schaut da rum aus? Is das sinnvoll? Net, oder? Schaut eher sinnlos aus. Er möcht umi, oder? Tät ich sagen. Und tät er das net ausfahren. Seid vorsichtig! Wart einmal, das da, hä? Ich schwinge mich wie Onkel Tarzan. Seht das? Da is einmal richtig. Pass auf, was sagt denn der Rummert? Da hammer a Mauer. Aha, da schau her. Der Herr Spiegel steht da drin. Wie schaut du aus? Ja, Mann, wo gehn die hin? Gehn die da außer? Könnt sei, oder? Da war der dunkle Fleck. Und ich spring mal da in die. Scheiße. Ich brauch das Licht da hinten, gell? Wart einmal. Nimm ma mal den hier. Der mag ich besser passen. helfen. Ja gut, des war des Rätsels Lösung. Muss ich grad noch obikommen. Gibt's a Abkürzung? Wobei, do vorn kennt e bissel schneller gehen, oder? Seid vorsichtig! Baby, keine Panik. Bin der persische Turner. Oh, ja gut. Herunten sin mer.